guys, it's a rainy day here in Chinatown, Bangkok, and we're gonna be getting a little street makeover. Let's get started.
Big. เยอะมากเยอะแยะ Oh, เนี่ย it's on a lot. เออ Oh, โอเค okay.